Nah, yén monto isin raos mara rasané ngambek kroda ya gedé basur, nama di tirta. Yén dadi berpasti mulyane ya, jalan pun sing nawang gedé basur. Kawerian ya, Bu, Déwa Ratu roh dening aji. Nah, bareng beli malu tiang meraos tekén beli. Yén kéto tanjek raos pesun né Gedé Basur, sinah suba jangkep mepek pepelajahan pengisi penuh nang jana. Niscaya lingga, nircaya lingga, né gelar ngéngkén ya. Kalau yatna-yatna nyén beli, sing tawang kéngkén nyén penangkan kena ya né. Nah, Gedé Tirta, rasa sing keles nyén ulun madya katih. Pepadun beliné nebak siap di Gedé Basur. Nggih, Bapak. Yatna-yatna nyén pepadun. Nanging Madé Tirta ya, yén dadi bagian moto ambek kroda Gedé Basur, dalam guna sija. Bang Prajan, alih-alih orang selamat. Sampun dasarang patut, menapa sareng kalih, punika sareng kalih titiang. Ngiring nasi goreng sesuunan sané mriki. Nah, dulu, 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 dulu. Nggih. Ini perlu lawan. Sampun napi mangkin? Sampun napi mangkin, Jero Gedé? Tolak mentah-mentah. Tumbén jani ada jelema juara kabéh di Gedé Basur. Siapin jani astun di Gedé Basur ngelarang Darma Westi sakéwala, tumbén jani ada anak juara. Yakti nika Jero Gedé. Punapi mangkin niki? Yén ampun kénten, pamargi mangkin niki. Aduh, kuning. Aduh. Yén amoné kanti rasa kenyem-kenyem cingak titiang guru, pastika sampun guru mrasidang ngamatik isuk hasti, kéto yén kenang titiang. Punapi mangkin, Pak Guru, nih? Sengkala majalan bakul, nih. Tumbén jani ada nak juari, uga Sukasti, lemo dané tiwas nénék. Juari yang ngédéng, nang ngédéng tetakon di awan. Menyang ané baos sing tetakon di Sukasti. Duh, Bang Déwa Nawang. Idi bedo, lemo dané lacur, né tiwas nénék, dané nyang. Ané dito, duh. Ning, jadi kéné bermakna, Ning. Duh, jeneng kena ini Sukasti. Yén kéné ké bagus jenengé, sugih jenengé. Idi karon, kakuah, ajak mirah, jegég, masih to. Jeneng namo misan, masih kemuda jeneng. Dong raos guruné tekén tiang. Yén sakadi ajeng-ajeng né guru. Jén ban guru ngemaang tiang kéwala sing nyidang ngelah anaké muka tiang. Pamekas né jani. Sebet tiang. Pocong tiang ngelah guru. Sakti raos ini di jagat sampun. Kelotah di gumi. Ada né madan nista madya utama. Yén né madan pangliahan. Kané pertama né madan nista né dadi pemula. Kéto masih ané madya. Sing. Suba marasa. Bedikin jeneng nuturin bapa jeneng. Bapa suba tua. Jani melah padingehang munyin bapané. Jani mu jeneng mulih. Antiang rumah. Né mapan suba lakar nyaluk sandikala né. Bapa lakar nunas ica ka sétra né jeneng. Bapa lakar ngaé ruk jagat. dadi raos guru. Bang titiang pang taler ngalang jengah. Punapiang guru ja. Mangkin sampun medal sané mawasta sesapuh ento wenas. Nah, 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 Gending. Medal. Nggih. Lalin-lalin banyak rupuk di guminé Sukasti né. Nggih. Bapané banyak ya, banyak bangga, pengalan jengah. Nah, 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 Gending, mulih, Gending. Titiang pamit dulu. Udah. Nah, Ya. Ya, mati, ya. Ya, mulih, mulih, ya. Asal cucuk, ya. Nggih, nggih, semoga titiang pamit dulu nih. Bramantya Ki Gedé Basur. Tumbén jani ada jelema juari kapining Gedé Basur. Niki sampun salah cucuk sampun. Mai, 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 apa? Sampun nyaluk sandikala. Ki Gedé Basur ya berani. Oh. Aduh, siapa sing mengenai utang? Ayo, irang bupati. Jaga senjatanya. Sang Hyang Wisnu Pasung. Sang Buddha Taruna Wiyagung. Ayo, bantu warga, bantu. Bantu, bantu senjata ini. Sang Hyang Siwa, bantu. Sang Buddha Sakti, bantu. Sang beliné tekén adi, sing sandang beli sing saya. Kéwala tekén genah yoni Gedé Basa. Tuané sing sida ban beli lakon. Nah, kénkén anak genah buka beli tekén adi jani, apa beli adi Sutresna tekén beli, atau raos. Sang sida saja beli, ningehang uning keneh anak buka adi. Nah, yén kéto adi, beli mula kapitresna satmaka déwa, pangantungan jiwa paramanan anak putri. Nah, nah, jadi, yén adi, mangda sida iraga mabesikan. Aduh. Beli, beli, tulung, beli, tulung. Beli. Aduh, tulung, tulung. Adi, papat, lih.